amigos, ¿cómo están? Acompáñenos a hoy nuestro primer día de fogata. Oficialmente es hoy y nosotros hoy vamos a hacer unos bombones. Hoy fuimos a Walmart, ayer íbamos a hacerlo, pero no tenemos nosotros cerca las tiendas, así que fuimos a un Walgreens que está por acá y no encontramos bombones, así que hoy que fuimos a la escuela, llevamos a los niños, de paso pues pasamos por nuestros, miren, bombones, y son especiales para fogata. Así que estamos bien contentos, mis hijos están emocionados. No hemos puesto los rellenos de esas sillas porque mañana va a llover. Y así que hoy solamente vamos a estar así. Mis hijos ya corrieron, ya jugaron, ya se cansaron. Y ya mi esposo ya va a prender la fogata, miren. Es oficialmente nuestra primer fogata del 2026 y la primera en familia, porque nunca lo hemos hecho, es el primer año, la verdad. Y mis hijos están súper emocionados. Es algo muy bonito, la verdad, que a nosotros como papás, a mi esposo y a mí, pues nos llena de alegría ver a la carita de nuestros hijos que se emocionan ver esto. Y bueno, ya Surya le dio el primer estrenón a nuestra mesita, es nueva. La vamos a estrenar después de 2 años, pero ¿qué creen? Que rompió su... ¿Cómo se llama, mi amor? Una loseta. Rompió una loseta, Surya. Pero bueno, así pasa, ¿verdad, hija? Y pues ya ni modos. Trataremos de conseguir un cuadrito parecido. Esto no quema, ¿eh? De hecho, nada más es la fogata y aquí tú puedes poner una tacita de café o algo, lo que tú quieras, y se va a mantener bien. Ah, mi hijo puso piedras. ¿A mí sí? Ajá, así que acompáñenos. Uf, todo el humo se me va bien para mí. Acompáñenos a... No, mi amor, así está bien, ya se va. Acompáñenos a bonita fogata. Son a las 7 de la noche con 4 minutos, así que hasta que, pues bueno, los niños digan ya nos metemos. ¿Verdad, hijos? ¿Están contentos? Sí. ¿Sí? Ya, si ya se los empieza a poner, amor, no. No, hijo, todavía no, porque ni siquiera le ha prendido a tu papá, mira. Y ayer sí rápido prendió, ¿verdad? Ayer subimos una foto en la letra F. También estamos Carmen Tapia. Allá, si gustan ir a vernos, allá todos los días subimos. Pero aquí subimos por lo regular solamente nuestros videos largos y allá solamente videos cortos para que todos lo puedan ver. Y no quiere, bueno, no quiere prender. Papá. ¿Qué, hijo? Luna. ¿Y a Luna no le hicieron uno, mi amor? Sí. Ah, lo tiene ahí, porque es que Luna lo rompió hace un rato, escuché que lo rompió. ¿O quién lo rompió? Surya. Tu palito para la fogata. Ay, huele a... Me llega un olor, ¿te acuerdas a lo que usábamos allá en Tlayacapan? Para prender ocote. Ah, ¿le pusiste un ocote? Ah, con razón me llegó el mero. Mira, ya hay zancudos, ya vi uno por ahí. Ya me lo puedes poner. ¡Au! Ya me lo puedes poner, mamá. Vente, pues, da la vuelta. Vamos a empezar a ponerle los bombones. Tú lo puedes poner, yo te voy a decir cómo, mira. Yo meto el primero y tú haces ya el siguiente, ¿ok? Aquí está, espérame. Tú le empujas. ¿Sí? ¿Ya viste? Justo en medio. ¿Sí? Miren, ¿ya vieron? A ver. A ver, párense acá. Enseñen su bombón. 2, 3. Luna. ¿Ya? ¿Esto? Ya. Espérense, todavía no llega la fogata. Miren, mis hijos ya quieren meter el bombón a la fogata. Aún falta. A ver, espérame. Yo ya parezco Santa Claus aquí esperando a que prenda. Julia. Ah, ya agarró, amor, ya agarró. Ya. Esperen a que agarre más para que ustedes puedan meter su... Miren, les vamos a enseñar cómo, porque ni ustedes mismos saben, hijos. Aquí. Puedes poner así nomás mientras me hace. Déjenme buscar un palito. Esos son de los mismos del árbol que están arriba. Y de hecho apenas hace unos días hubo nieve. Ah, sí. Guarda que prenda mejor todo. Esperen. No, todavía no, falta. No, one moment. ¿Cómo se va a saber? Ah, no. Rico. Pienso que ya.
Miren, yo voy a meter el primero. Miren, ya se cayó la gomona. Yo creo que así ya, ¿no? Aquí. Espérense, Junior, para que vean cómo. Ya estás quemando. Así. Sóplale. ¿Ya vieron, amigos? Piénsate, no vas a ver. Sí, por eso acérquenlo más abajo, más abajo. Ya, Luna. Ya, Luna, quítalo. Quítalo, mi amor. ¿Sí? Sóplale. ¿Así? No lo vayas. Sóplale. Eso. Ya, Surya. Sóplale. Eso. Despacito, con su dedo primero, así, mire. No, Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ya, 9, ya. 10. Sóplale. Mm. Despacio, no está. Se quema. Quítenlo de encima, miren. Esto lo pueden quitar para que no sientan amarguito. Miren. Y, Sofía. Ya está. ¿Ya? Ya está lado que no se quema mucho. Luna, si no te llevas tu silla, váyanse para allá. No, a Luna creo que no le gustó esta. Vente para acá, porque está la fogata. Pásate de este lado, Luna. Te enamoro, que le enseñes a Luna tú. Y vente, Suri, yo te enseño a ti, mi vida. Ahí. Le tienen que quitar lo quemadito con su manita, tal vez. Así, y ya le muerden. Vaya con papá. Ven. Ese derrito está bien derretido. Yo solamente voy a comer uno porque no puedo comer mucho dulce. Ven, Luna. Quítaselo, mi amor. Así. Ahora sí, muérdele adentro. Muérdele adentro. Ahí, cómetelo ahí. Ese. Este de aquí. Pásate por acá. Quítale lo quemadito con tu mano, Junior. Está muy pegajoso. Ay, está muy pegajoso. No, ya no, solamente una, ahora te doy otro. ¿Qué? Está bonito cómo prende, ¿no? No, mi amor, es más abajo. Ahí se te va a chamuscar. ¿Es así? Este que no se quema, sí. ¿Oh, sí, amor? Ten, Suri. ¿Aquí? Ya, cómetelo. Sóplale, sóplale. ¿Es así? Espérame. La moto. Espérame, yo lo voy a hacer. No puedo. Papá, para Ya que para no se allá. te queme, hija. Si no, se te va a quemar otra vez. Listo. No, ya cómetelo. No tengo que comer a papá. Comer papá. ¿Está bueno? ¿Sí? Oh, ese sí, yo los quemé, ya vieron, amigos. No se tiene que quemar porque es que sí, cuando tú lo muerdes, eso se queda muy quemadito, se sabe, ¿no? Ahorita va a ser otro Junior normal. Oh, ya. Ahorita va a ser uno por uno. De hecho, no tiene que quemarse, dice su papá, hijo. Amor, ¿tú ya lo habías hecho alguna vez? Nunca tu vida. Yo quisiera otro, pero no, ya no. Nunca podré uno. Está muy rico. ¿Te ayudo? ¿Tú lo haces? ¿Ya ves cómo, no? Ya le enseño. Está bueno, mi amor. ¿Ya te comiste tú uno? Toma, ¿quieres? ¿Te doy uno? Dice que son
Dice Giant Roaster. Ya son premium, dice Dale todavía. vuelta, que no se Ya, quede. que no se te queme. Ya. Ah, ¿sí? Ajá. Que si lo dejes chamuscar. ¿Eh? Así va. Todavía lo puedes poner ahí más vuelta, pero que no se les queme, como yo solo te dice que se les quemara. ¿Y con qué los acompañan, amor? Con chocolate, ¿no? ¿Un chocolate extra todavía, amor? Es mucho chocolate, ¿no? Para el cuerpo. No, esto lo pones. Bueno, a las personas que están bien y no tienen... O por eso, pero le digo a tu papá que sigue siendo mucho chocolate. Oh, una galleta, dice. No, a lo mejor sí. Oye, sí es cierto. No, tú, pues, ¿qué Yo me pasa? comí uno quemado y a mis hijos no les gustó. Imagínense que yo les hubiera dicho que así son los bombones y mis hijos iban a crecer y cuando los invitaron a los amigos, vamos a hacer unos bombones. No, no me gustan. Nada más dale vuelta rápido. Porque yo les enseñé que está hecho a moscado. ya. ¿Ya, Luna? Eso, listo. Sóplale. Ya. Come. Delicioso. Aquí. A todos. Le ponemos, dice que aquí le podemos poner una galleta sobre una galleta. No, imagínense cuánto azúcar es para el cuerpo. Para los niños está rico, pero para uno que está, por ejemplo, enfermo, en mi caso yo no puedo comer mucho de esto y está rico. Lo bueno que se vence hasta el agosto 24 de 2026. ¿Ya? ¿Otra, mamá? No, ya no. ¿No? No, yo ya no. ¿Ya la vuelta? Ya. Poquito y quítalo, como ya te dijo tu papá. Poquito y quítalo. Siéntate acá, hija, en tu silla allá, pero más alejada. Vente. Acá. Ahí en esa silla que está allá. ¿Otra, mi niño? Uno más allá. Ok. Junior ya se va comiendo 3 con esta. Una más y ya, dice. Dale, hijo. Push. Más. Ready. Dijo. Ya sabes cómo es. Yo lo hago, ¿sí? Ok. Quemaste, Luna. Ya. Dale vuelta. Dale otro poquito, dale de vuelta. Ahorita que prenda más, espérame. ¿Y qué creen que los árboles, las ramitas que está poniendo mi esposo son las mismas que cayeron de los árboles? No se arrancó nada, la misma ramita cae y está verde y aún así prende, ¿verdad, amor, que está verde? Y está prendiendo, entonces se ve bien bonito. Y lo sorprendente es de que está verde y prende, o sea, porque allá en mi pueblo no prende, si está verde la leña no prende y sale mucho humo. Y acá no. Y bueno, ya mi esposo anda limpiando con mis hijos y yo mañana voy a salir porque he tenido cosas que hacer allá dentro de la casa, entonces no había salido hasta hoy. Pero ya ellos andan limpiando el patio, ya quedó bonito, ya recogieron la basura. No, mi amor, se le quemó. Y bueno, ya quedó. Hoy fui a traer a Walmart, fui a traer unas plantitas para poder sembrar, porque vamos a sembrar pápalo, cilantro, jitomate, papa, calabacitas, sandía. Sí, poquito. Listo. Sandía. Y más cosas. Lo voy a poner a ver si se quema. Y me fui a traer unas macetas. Ay, ya me pasé para acá y mis... Junior, jugo no, agua. Jugo no. No, porque ya comieron dulce, no pueden tomar más dulce. Ahí donde está Suri, ahí al fondo, vamos a limpiar ahí porque ahí es donde sembramos. Ya, mi amor, no más. Ponla ya en la fogata que se prenda. Aquí, miren, aquí vamos a sembrar
Todo ese espacio de atrás tenemos muchísimo. Junior, cierra la puerta, hijo, porque se va a meter el olor del humo. Por favor. Y todo, bueno, ahí falta que compongan mis cosas porque ahí todavía está sucio, no las podemos mostrar. Y aquí, pues bueno, aquí dejamos así abierto ese espacio porque, de hecho, en esta temporada, los venados nos vienen a visitar aquí. Y ahí se quedan, ahí se vienen allá la familia completa de los venaditos. Vente, mi amor, ya. Ya no lo pongo más, ¿eh? No, ya no, amor. Mamá, Mande, hija. ya te mostré. Sí, mi amor. Ah, muy bien. Esta. Listo. Ten, pon esta allá. Mamá. Ponlo allá, hija. Que se prenda. No, no te limpies con ese trapo que está sucio. Ponlo ahí a un lado, mi amor. Ten, mételo allá. Toma. No, Luna, está ¿Así, sucio. mamá? No entiende. Hija, pon esa allá. ¿A mí? ¿Mm? Pon esa ramita que está en tu pie. Esa ramita que está ahí en el piso, en el pie. Esa. Ponla ahí que se prenda. No, Surya, yo ya no quiero, mi amor. Déjala que se prenda ahí ya. A ver cómo hace el bombón, cómo se esponja. Miren, vamos a ver. Miren, hijas, miren, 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 miren. Agárrala ahí. Eso ahí. ¿A mí? ¿A mí? No, no las vamos a comer, ya se va a quedar ahí. Ya está llorando. Ven, ten, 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 ten. La chillona. La bebé chillona. No, pues aquí le vamos a meter, hija. Quítate, Lunita, por favor. Excuse me. Mi ojo. ¿Se apagó? Sí, ya se apagó ya. Toma, Luna. No, no te vayas a quemar. Déjalo acá ya que prenda. Déjalo ahí que prenda. Ya. Ahí déjalo. Listo, no más. Déjalo ahí, mi amor. Vayan a subirse ya al brincolín. Ponerle esto a la canción. ¿Y por qué juntos? Ah, bueno, nomás las que se ponen ahí el Junior. Cereal. Hola, amigos, dile. Hola, ok. Y les vamos a poner su cereal. Este es su favorito de ellas. Junior, ¿vas a comer cereal, hijo, o leche? Y miren, dales con su lechita. Y yo también voy a comer cereal, pero del otro que hay uno que es ¿cómo se llama? Déjenme ponerlas acá, déjenme ver si se puede enderezar esto. Sí. Mamá. Sí, mi amor. No te lo pongas en la cabeza, hija. Dámelo. Ay, Luna. Ay, no. Mira, vamos a ponerlo. Mamá. A la que le encanta más el cereal es a Luna. Y a mi Surya más o menos, pero no es tan fanática del cereal. Miren. ¿A cuántos de ustedes les gusta eso? Es muy dulce, pero está rico. Y mis hijas no lo comen seguido. Es como 2 veces por mes. Cuando ellas... No, Luna, no. Tú tienes que pedir una servilleta. No. Aquí. Y ahora les voy a dar vamos a buscar una. Déjenme apretarlo. Miren, ese es miel que me regaló mi hermana. Voy a darles una cucharita. Y miren, está para ti, es para ti. Y miren, ya la cocina ya está limpia, todo quedó súper limpio.
los trastes. Aquí está el montón de trastes. Volví a ver a mi hija porque dice es para mí, que ya lo serví ahí, ¿verdad? Ahí está, pues aquí hay trastes que ya se lavaron, nada más los voy a guardar. Miren, ahí está nuestra casita, nuestra cocinita, limpio. Está súper limpio, la basura ya la cambiamos, el bote. Mi niño ya está viendo ya saben, ¿no? Lo de Facebook. Porque, párate, hija, que digo que eso está sucio, eso es basura. Ahí Se estaba, sentó no. se sentó encima del tapete y no se da cuenta que está sucio. Miren, ahí está viendo la tele, está contento. Y bueno, ya nos vamos a dormir en un ratito más, pero les decía que yo voy a tomar cereal. A mí se me antojó, miren, se cayó la Nutella. ¿Ustedes que aguardan esto en el refrigerador o fuera de? Yo no sé, estoy como que... Miren, se pega mi cámara a la... ¡Ay, yo no sabía! A ver. ¡Wow! ¡Qué sorpresa! No, ¿o sí? Déjenme ver. Miren, se pega aquí a la... Allá los volteé porque... Miren. Este es el que yo voy a estar comiendo el día de hoy. Así que... Y no compré la... ¿Cómo se llama la leche? No lo voy. A ver si no me hace daño porque no puedo, la leche entera a mí me hace daño. Pero se me antojó el cereal. Aquí los voy a poner, ¿ok? Otra vez. Voy a poner esta acá. Vamos a quitar esta leche acá. De la de ella. La otra pieza está reducida en grasa. Esta es la que debo de tomar, la que tiene, dice fat free milk. ¡Hace una leche, mamá! ¡Hace papá! Sí, mi amor. La voy a tirar porque ya estaba como descompuesta. ¿Cómo están, amigos? Y ahora vamos a estar haciendo, aquí estoy con mis princesas. Ellas están comiendo sus... Miren mis hijas cómo saborean su cereal. Mi hija me está invitando. ¡Ay, ten cuidado! Así que es el cereal de Special Corn de Kellogg's. Muy rico. ¿Me estás viendo? Mi esposo se fue a bañar. Mi hijo está aquí. Estoy con mis hijas. Vamos a ir a dormirnos a su recámara. Ellos duermen juntos. Surya y Luna duermen juntas. Junior duerme en la parte de arriba porque él quería dormir junto con sus hermanas en una recámara. Y tuvimos que cambiar. Antes esa era nuestra recámara de mi esposo y mía. Y ahora es de mis hijos, ¿verdad?
Y mi esposo y yo nos pasamos a la otra recámara de mi hijo. Y ahora estamos allá durmiendo nosotros dos. Estoy haciendo video, mi amor. No, mi esposo me queda mirando. ¿Y qué está haciendo Carmen? Mamá. Y ya. Pues ya mi esposo. Pues dormimos aparte, ¿va? Se acaba de bañar, por eso pasó. Y bueno. Pues vamos a tener que dormir temprano porque mañana mi esposo entra a trabajar muy temprano en madruga. Se va temprano, pero llega temprano a la casa, es lo bueno. Y ya estamos todo el día juntos y mis hijas pues pueden ver a su papi todos los días y todo el día, ¿verdad, hijas? Así que, miren, mi pequeño va a dibujar ahora. Mírenlo. Y se va a poner a dibujar. No sé qué va a hacer, pero algo va. Miren, ya agarró sus colores. Mi hijo el más grande. Y ella es mi princesa que ya va a cumplir 5 años en estos días. Y ella cumplió 3. Así que ahora sí ya nos despedimos. Descansen. Nos vemos hasta mañana.